Taita Diospaj chuya shimi Salmos capítulo 100 verso 1ta kay tutapi rikushkani 47 años vida cristiano. Mayhinkunaka shayri kaypimi kankichi. Mayhinkunaka ña illashkami kankichi. Pero kankunapu wawakunaka sakirishkami kanka. Kay lugarmanta por medio de evangelio, licenciado, abogados, doctores, karu llaktakunapi kawsakunapish profesionales kunami kanka. Alli charikunami kanchi. Porque somos hijos de Dios. Chaymantaka pay bendecishkamantami kaypimi kankichi pastores, líderes, diáconos. Agradecidomi kanchi. Ñukuchika ningún momento mana pobrekunachu kanchi. Porque somos hijos de un rico patrón. Somos hijos bendecidos, hermanos. Chay Diostami kunan kay tutaka shamunchi pagui ningapa, kushichingapa. Sumak mari kanki, alli mari kanki, hatun Dios, habitante toda la tierra. Tukuykuna cantashpa, mañashpa, mana llakirishka, ni ungushka, ni cojo mana shamunchikchu. Kaymunka shamunchimi sano. Taytamituka ishki ñawisituta todavía ñukunchikmu kushkamantaka alli runa, alli warmimi shamunchi hatun Diosta pagui ningapaj. Chaymanta kunan kay tutaka shuk versota kushun libro de Salmos 100, capítulo 1. Por favor, ayudawankichi. Ñuka mana, ña mana rikuyta alcanzani, mana ishki ñawita churayta pudishkamanta. Y agradecido kanchi shuk kay aparatota munani ñukunchi pastor Pedro Pumaquipi churachun, chaymanta ña ñuka mañashkata paykuna ayudashpa katin. ¿Cuántos trajeron? Rinrita apamurkanchikchu? Gloria a Dios, rinrita apamukunaka imata rana kanchi? Uyana kanchi. Imata kuti apamurkanchi? Umata imapa apamurkanchi? Entendingapaj. Y chaymantami ñukunchika mana kaymuka shamunchichu rinrilla umayllaka. Tukuywanmi shamushkanchi. Chaymanta ñukunchi pastor pasota kupani ayudapanki. Ya, kay libro de Esdras, bueno, punta saludani tukuy. Salmos 100, capítulo 1. ¿Alguien tiene? Ayuden a pastor, por favor. Kaypika shaykuchigrinchika pastorkunata. Kunan si batalla bíblica kallarishun. Nikurkani punta saludani tukuy wawkikuna panikunata. Libro de Salmos, capítulo 100, verso 1 ta kashnami nin kichwa rimaypi. Tayta Diostaka kushikushpa kantaychik. Tukuy kay pachapi kawsaqkuna kantaychik. Mandak Diospaqtaka kushikuywan ruraychik. Ari, paypaq ñawpaqmanka kushikuywan shamuychikyari. Chaykama. Padre, en el nombre de Jesús, Espíritu Santo de Dios, kunan kay uraspi Tayta Diosa, kanpak hatun chuya shimita yachankapak, entendinkapak Tayta Dios, ñukuchimu kanpak poder, autoridadta convidaway Tayta Diosa. Kaymu shamushpaka mana shamunchichu yanka digana, costumbreka mana shamushun ninchichu Dios Yayito. Kaymantaka kushikurishpa, pagui nishpa, allimari kanki, sumakmari kanki, Yaya Dios, eterno Dios. Kanmari ñukuchiktaka tukuy horas cuidak Dios, wakichik Dios. Pagui nishpa, agradecishpa, kay tutaka tukuykuna kushilla shamushpa, kanta alabana tuta kashkamantami. Dios solo pagui Taytamito, Dios solo pagui Yayito. Kay radiota uyakuna, kay mundo enterota uyak, mayhinkunaka unkushka chari, mayhinkunaka llaquilla chari, mayhinkunaka problemawan chari. tiyajun, medio de kay radiopi Tayta Dioslla, uyashpa, kushiyarishpa, alli runa, alli warmi kashka kachun, chay poder, chay autoridad, Yaya Dioslla kanpak hatun kuyaj, chuya shimika, tukuy tullu ñuktutapish, chawpi tukuypak, riksik tukuy Dios, kanpak makipimi churapani kay tutaka Tayta Dioslla, kayman shamukunaka, yachashpati, kushikurishpasti, animarishpati, tigrankapak Tayta Dioslla, chaymanta kunan kay horaspi, kanpak shimita rikunkapaka, Yaya Dioslla ñukami entendimiento, sabiduríata kuy, uyakuna, pueblo de Diospish, Dios solo pagui nishpa, makisituta waktashpa, agradecishun en el nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Amén, amén. Gloria a Dios. Tiyaripaychi, pero ama dormishun. Ima nirka Tayta Diospaj shimi, castellanopika imatati nin? Cantad alegre, habitantes de toda la tierra. Imapuk shamunchik kay ukumanka? Kushikurishpa cantankapak, kushikurishpa uyankapak, kushikurishpa mañankapak. Chaypukmi kay lugarmuka shamushkanchik. 47 años de evangelio. Yayapuk shimi kaymu yaykumarka. 47 años evangelio kaymu shamushkamantaka kushilla, llakipi, mana allipi purikuk runa warmita Tayta Dioska shamuy, ñukaman shamuy, ñukaka kushichishami, ñukaka kankunataka alliyachishami. Kununka ñukaka tukuy ñuka kayashka wawakunaka kushillami ñukataka adorankapuk shamunkichik nirkami. Mashnakunati kushilla kanchik Tayta Diospaj shimimanta? Kushilla, pagui Dios, porque estamos sanos con la vida y salud. Por eso tengo que decir gracias, papá, gracias, Señor. Chaytami nin Tayta Diospaj shimi. Verso 2. Ayúdennos, hermanos, en español. Mashnakuna Tayta Amitupaj shimi shamurkankichik? A ver, rikuchichik. Alalay, ñuka hermano, lente churashka turiku. Bibliaka. Ah, justo camarapi charikshka. Disculpe, hermanos, perdóneme. Aquí venimos con la espada de dos filos. Hola. Verso 2, Nacho. Amén. Ya, kashna nin. Mandak Diospajta, Mandak Diospajtaka kushikuywan ruraychikyari. Paypak ñawpakmanka kushikuywan shamuychikyari. Amén, gloria a Dios. Ima nirka Tayta Amitupuk shimi? Mandak Diostaka kuliran piña shamushpa alabaychiari nirkachu? Imata nirka? Mandak Diostaka kushikushpa shamuychiari, pagui alabaychiari nirkamari. ¿Por qué no vamos a decir gracias, papito Dios, por la vida y salud? ¿Estamos bendecidos o no estamos bendecidos? Chay Diostami kunan kay tutaka shamurkanchik. Kay títulota rikushkawan pagui Tayta Amito. 47 añostami. Dios solo pagui ninkapukmi shamunchik, kushillakunami shamunchik. Chaytami Tayta Dioska mañan, kushikurishpa, pagui nishpa, kaymuntami llukshishka kanka pastores, shuktik provinciakunapi, tukuypimi kawsakunka. Kay iglesiamanta rik pastorkunami kanka, shuktik ladokunapi kankami profesionales, autoridades. Por ende, hay que agradecer a Dios. Dios, eres grande, maravilloso. 47 años estamos aquí. Chay Diosta servishun. Papitokuna, yayitokuna mana avanzashkankichichu. Ringapuk shuktik Orientita, Guayaquilman, Quitota, Ambatota mana rishkankichichu. Pero los hijos están por allá. Los hijos están sirviendo en otras comunidades, otros sectores, otra provincia. Están anunciando la palabra de Dios. Chayta nish yuyarishpami ñukuchika pagui Tayta Dioslla nina kanchik. Verso 3. Mandak Dioska Diostaj cashcata yuyarishunchigari, paymari ñukanchijtaca rurarca, mana ñukanchijllatajchu rurarircanchij. Amén. Ñukanchijca paipajcunamari canchij, paipaj michina pambacunapi kaj ovejacunami canchij. Gloria a Dios. Ima nirca? Mandaj Diostaca ima nirca? Canca jatun mari cangui, sumac mari cangui. Ñucuchica canpu huahuacuna mari canchi. Mana ñucuchilladichu rurarircanchi. Jatun Diosmi rurarcangui. Ima pukshi jatun Dios ñucuchitaca rurashpa saquircashi. Paipajta huillachun, paipajta alabachun, paipajta tucui nacionpi, comunidadpi, provincia, otro paiscunapi, paipaj shimita huillachun, paimanta cushicurishpa causachunmi Taita Diosca ñucuchijtaca agllarca. Taita Diospaj shimi ninmi, mana ñucanchica yanga gentecunachu canchi. Taita Diospaj ovejacunami canchi. Taita Diosca ñucuchitaca michij jatun Diosmari ñucuchitaca cai horascama cuidapashca, ricupashcaca. Por eso estamos aquí. Shamurcami pandemia. Shamurcami manchanay jatun nanaykuna, llaquicuna. Pero todavía Dios dijo, no, sigan adelante, todavía pueblo necesita de ser a tu palabra que anuncie. Todavía saquishcami, chaymantami kushilla Taita Diosta alabana canchi. Chaymantami 47 años pica casi tucuicuna kaypi canguichi pagui nishpa. Agradecido. Tal vez maymanta kaykunamantami rishka kanka shukti comunidadkunaman. Kaykunamantami rishka kanka uku pampakunaman. ¿Por qué? Hay que agradecer a Dios. Taita Dios ñukuchita bendecishkamanta. Verso 4. Paipaj punguta yaykushpaka pagui nishpa cantashcahuan yaykuychikyari. Paipaj wasi canllaman yaykushkataka pajtachijkunataj wawa wawakunakama rurankichikyari. Amén. Ima nirka uyarkankichichu pueblo? Ñamari ñukunchika edadyamunchi, ña viejitakunama tukumunchi. Pero ñuka wawakuna ruranga mana ruranga. Y todavía tengo esperanza que mis nietos tienen que predicarse la palabra de Dios. Si es que mi hijo no predicó, pero mis bisnietos predicará. Más bisnieto también anunciará la palabra del Señor. Wawas, wawas, wawas. Ningachari, Pastor Pedro churikunam, ña paykuna yuyayakpi puti paypuk churikuna, nietos, nietos seguirá anunciando la palabra de Dios. Kankuna ña na chayashkankichichu, pudishkanchichu, predicangapak, Diospaj shimita willangapak, pero kambu yerno, kambaj nuera, alabajunmari kushillata pagui nishpa hatun Diosta hatunyachikунmari. Chayta yuyarishpa. Kankunaka imapuk shamurkanchik kaymuka? A ver, imapuk shamurkanchik? Mikungapak? Imata mikungapak shamurkanchik? Tayta Diospaj shimita mikushpa, bien mikushpaka, llaquilla kajushpa, ña ungushkitu laya kajushpapish, kaymantaka kushilla, contentomi llukshirishun ninchik, hermanos. Chaypukmi kaymun shamurkanchik. Libro de Ezra, capítulo 3, verso. Ayúdenos, verso 11, por favor. Libro de Esdras, capítulo 3, verso 11. Chaypika nin, chaypika mandaj Diostaka, payka allimari, Israelkunata pay llakishkaka, wiñaypakmari nishpami cantashpa, alabashpa, pagui nirkakuna. Mandaj Dios wasita kutin shayachingapajka kallari rumita churashkamantami tukuy chaypi kajkunaka hatunta kushikushpa Mandaj Diosta alabarkakuna. Amén, gloria a Dios. Imata rurarca Esdra? Kushicurirca mana kushicurirca. Pagui nirca hatun Dios, sumak mari kanki, alli mari kanki, Yaya Dios. Algunos españolpi kajkunaman, hermanita, lecturata kuy warmiku. Escuchemos, hermanos. ¿Alguien puede, no puede escuchar en quichua? Esdras 3:11. Al ver que se había comenzado a construir, a reconstruir el templo, todo el pueblo gritaba de alegría y alababa a Dios. Rikuy ima nirca. Kunanka imapuk shamunchik. 47 años tami kay tayta Amito convidashka wasisituta rurarkanchik. Chaymantami kunanka imapuk shamurkanchik. Kaparirishpa kushikurish Dios solo pague. Kay iglesiaman shamushpami unkushka shamurkani, alliyarkani. Kay iglesiapimi ñuka ministerioka wiñarirka. Dios solo pagui tayta Amito nishpamari. Uramanta, hawamanta, tukuy ladopi kawsakuna kunanka kaparirishpa hatun Diosta, hatun mari kanki, sumak mari kanki Yaya Dios. Chaymantami kayman shamunchik nishpamari pagui ninkapuk shamurkanchik. Chashnachu kan mana chashna kan. Chaymari kay ukupika tiyankapuk shamurkanchikka. Por causa del evangelio estamos esta noche contento, con alegría, alabando a Dios. Ñuka kushi kushimi kani, cantokuna, ñawpa cantokuna, kunan punllakunaka ña ashituta yachanchik nishpaka, kutin shuk mana crik tonokunapi churash cantashpaka, ñuka ashana tanto conformechu kani, disculpankichik hermanos, kay warmi Chimborazopi kayta rimankapak shamun nikpipish, makillasitumanta aysakish mayshi urani uku hakakunapi dormishapi rishunmi, porque la verdad, la justicia, ningunos vamos a callar. Hay que decir, kunanka cantokunash novioman cantajun, na Diosman cantanka. Kunanka cantokunapish noviaman cantajun, mana Diosmanta cantankunaka. Cambiarishka o mana cambiarishka. Kunanka mana crik al cantakunata rikushkitu cantay kallarishkakuna. Pero agradezco, hermano, kay tuta. Alaja ñawpa cantokunamari kushichi cantokuna kan, mana kushichi cantokuna kan. Ñawpa cantokunamari nanaywan shamushpapish kushiyarish rik cantokuna kan, mana cantokuna kan. Chaymi kunan tutaka shamushkanchik kaymanka. Verso 12. Ñawpaman kaj Diospaj wasita rikuj achka curakuna, levitakuna, ñawpaj yuyajkunamanta mirarishka kikin purallata mandajkuna, kunaj yuyajkunapish mandaj Diospaj wasita kutin shayachingapaj kallari rumita churajta rikushpaka hatunta kaparirishpami wakarkakuna. Amén. Tukuy shuktajkunapish hatunta kushikushpami kaparirkakuna. Gloria a Dios. Ima nirka, a ver, hermanita, ayúdenos. No duerma, hermanita. Los gritos de alegría se mezclaban con el llanto de la gente y desde lejos se escuchaba el alboroto. Amén, gloria a Dios. ¿Cuántos escucharon ayer de noche? ¿Cuántos escucharon hoy día? ¿Cuántos están escuchando esta noche decir gracias a Dios? A quien amulaksta, lindo están alabando, lindo están cantando. Yo también voy a ir. Por eso recién están llegando los hermanos. ¿Por qué? Chay tiempo, ñukuchika levitakunachu kanchi, mana levitakuna kanchi. Levitakuna, chaymantamari kushikurishpa sacerdotekunaka, kunan kaypi, ñukuchi turiwa, ñukuchi pastorkuna, kaypi kawsakuna, kunan punlla, campaña cumpleaños de 47 ta paktachikpika, imalaya shamushkanchi kaymanka. Kushikurishpami shamurkanchi. Hakuchi, chaypi tantanakuy tiyanña. 47 años de evangelio mi yaykushka chay comunidadman. Chaytami cumplijun ninmi. Hakuchi comunidadpi pushakuna, hakuchi compañashunchi, uyashunchi ninkapukmi shamushkanchi kay ukumuka. Chayta yuyarishpa, pagui nishpa agradecishun. Ñukuchi tayta Pastor Vicente, kaymantama rirkaga Ambatoman. Kaypi mari evangelio tukushka kankaka. Chaymantamari kuti Ambatoman nirkaga ñukapish hakuchi Tayta Diospaj shimita maski shuk provinciapish hakuchi parlashpa Diosta servishpa kawsankapu nishpami llukshirka. Chayta yuyarishpami pagui nina kanchik hatun Diosta. Verso 13. Paicuna yallitik kaparishka bullaka karumanmi uyarirka. Shuktajkunaka kaparishpa kushikushkata, shuktajkunaka llakillata wakakukkuna, uyakkunaka imamanta chay bulla kashkataka mana yachay tukurkakunachu. Amén. A ver, hermanita. Trabaje, hermana. Unos cantaban alabanzas y daban gracias a Dios, y otros decían, Dios es bueno, Él nunca deja de amarnos. Muchos sacerdotes, sus ayudantes y jefes de familia lloraban en voz alta, pues ya eran ancianos y habían conocido el primer templo. Amén, gloria a Dios. Kay comunidadpika kaychu kan primer templo. Gloria a Dios. Chaymi mari ñawpaka nirkakuna ninka. Hakuchi bulla karka nin, demasiado kushikuy karka nin, pagui ninanakurka nin. Chaymuntami kutin primer templota churakta rikushpaka demasiado kanka alli mari kanki nishpa shukkunaka cantarka nin, shukkunaka wakarka nin. ¿Cuántos están contentos esta noche, hermanos? ¿Cuántos sienten que en otros lugares, otros países también están contentos esta noche, hermanos? Chay Diosta, ñawpa sacerdotekunata, imalayami kushikurirka Tayta Diospuk wasita rurashpaka. Kunan kankunapish kushikurichi kay 47 añosta paktachishkamantaka tukuykuna kushillami kaypi kana kanchik. Pagui Tayta Dios, Dios solo pagui Tayta Dios kanmantamari kaypi kanchik. Hermanos, mana shamunchikchu kaypika durmish tiyankapak. Kaymuka shamunchikmi, imapuk shamunchik? Para agradecer a Dios. Eres grande, maravilloso Dios para alabar. Chaypukmari shamurkanchik. Kanta, kanpak shimita entendishpamari alli kantak tukurkani. Kanpak shimita yachashpamari alli pastor tukurkani. Kanpak shimita yachashpamari alli predicador tukurkani. Nishpa agradecinkawmi shamurkanchik kay ukumuka. Chayta yuyarishun. Chaymantami Tayta Diostaka pagui Yaya Dios. Uyakuna kaya punllapish kaypimi kashun todavía. Shamunkichik. Kaya punllapish wanachishunmi. Es que algo están faltando, algo están lejos de Dios. Vengan, acerquen, diga gracias, papito Dios, aquí estoy. Manari ñukuchik kawsay tukurikpiti, uktashpa shamushun. Kaymuka pagui nishun. Invitado iglesia, invitados. Kaypimi mashna iglesia invitados kaypi kankichik. No invitado de pastor Pedro, invitado de Dios. ¿Cuántos están aquí? ¿Cuántos están aquí? Invitado kunaka vivo, adivino kunama tukushka. Imamanta, ña predicación tukurina horas asumarinkuna, imapuk shamushkakuna. Cantash voltangapu ama pastor Pedro friñarichun nishpa shamushkakuna. Si es que yo vengo, siento la presencia de Dios. El anuncio estaba diciendo 7 de la noche ya comienza. Kutin ña uyikunaqa nana 7taka ña predicación qallarina nirka mejor 8 tukuki rishun nishpa shamushkakuna. Cuando que acabe, están perdiendo algo maravilloso, están perdiendo cuando no llegan puntual. ¿Qué pierden? El bendición, la alabanza. ¿Están perdiendo o no están perdiendo? Chaymanta mari, débil, débil, ña, pastor hinchilla rimakpi ña. Yanga puro punguta llujshirinchik. Pastor imata nikpi ña waki waki punguta llujshirinchik. Porque no estamos limpios, preparados. No estamos como hijos de Dios, indicando, soy cristiano, soy evangélico. ¿Por qué no estamos indicando, hermanos? Chaymi ñukuchipuka llaki. San Mateo capítulo, ama llakirinkichik, kayka kankunapu hinchillami shamunka. San Mateo capítulo 6, verso 19, por favor. Ñami tukuchisha. Ñukunchik nirkan, nijurka pastor, 12 taka ña libre rishun, kaya punllaka imapu shamukrinchik. Umitatash apamushun, wiksitatash apamushun, kaya punllaka maravilla mikuyma tiyakrin. Chaymuka ukta, ñuka kayaka rikushani nimi, 8 de la mañana tukuykuna vecinokunapish shamuna kanchik. Ñukuchik tutamanta kaymun chayamurkanchik, 8 5 minutos chayamurkanchik ña. Chish chinkarish purish, sino 8, 7 y media ña kaypi kana karkanchik. Pero uno se viene a alabar a Dios, hay que ser puntual. Pastores, aunque queda sin miembro, pero exigimos, pastores, no dejemos, esa gente está comenzando como costumbre, ya no viene, primero es de para ellos, negocio, primero es para comer a ellos, después llegan última hora a la iglesia. Eso no debe ser pueblo de Dios, eso no es hijo de Dios. Aquí venimos a alabar a Dios, debemos ser puntuales, hermanos. Pastores, rimashun, rimashun. Ñukaqa antes yari ishki chumbita bien ajustado kanika. Entonces no tengo miedo. ¿Por qué? El poder de Dios está sobre nosotros, pastores. No tengan miedo. Ama manchaychichu. Ña na pudishaqa kaychi Deliata. Chaymi Deliaqa volamunqallami kankunata defendenkapaq. Hermanos, ñuka más que mana hatun yachak warmichu kani, ñuka iglesiapika ña na sakinichu celularkunawan yaykumuchun. Si es que viene con la Biblia, muchas gracias, hermanas, hermanos, venga. Ya no estamos recién evangelizando, pues, para decir que no voy a poder. Ya somos viejos, 40, 50, 60 años de evangelio somos, pues. Yachay kallarishkanchik costumbreta. Pastor Pedrito, Pastor Vicente, Pastor hermano anciano Pedrito, no tenga miedo. Jesucristo tapish llakichirkami, katijuk discipulukunallatimi katurkakuna, paykunallatimi hapichi churarkakuna. Entonces significa que a los pastores también estamos mismo camino, hermano pastores. Ama manchashun. Ñuka siempre kaypimi kan, señorita. Señoritakunash mana charinillachu paykuna munashkataka. Aquí me obedeces. Es que soy hijo de Dios. Debemos obedecer la palabra de Dios, no al pastor. Después de eso, pastores también sí, hay que necesita respeto o no respeto. Chaymantami, hermanos, kay tutaka phiñarishpaka phiñariwaychi, kushikurishpaka pagui ninkichi. Aquí venimos a hablar la palabra de Dios. Kaypika na uchilla wawakunamanchu shamunchik parlankapu. Kaypika ñami anciano ña umitakunapish Chimborazo tukuj kari warminmi Diospaj shimitaka parlankapu shamunchik. Chaypu, chayta entendishpa kawsashun. Ñaka ñukuchi turi pastorwan parlajushpa shinaka, ¿cómo estaremos nuestro corazón delante de Dios? Imalaya charin Tayta Dioska, allimari kanki ningachu, ma shamuylla ningachu, imalaya charin. ¿Acaso wañushpa rishunllachu? Todavía Dioska tapungamari imalla rurashkata. Ima horasta cantanga rirkani, ña predicash tukuchikmi rirkani, shinachu parlagrinkichish? Shina nikpiga, yo no conozco nikpiga, ima favortati rurashkanchik evangelio tukush purishkaka, yangami kan pastores. Chaypika hasta pastoresmi kashun juzgado por no hablar, por no predicar la verdad, la justicia, pastores. San Mateo capítulo 6:19. Ña cantakuna jundamun cantun pasota kungapu. Apuri turiku. Ya, 6:19. Ña, uyapashun nachu. Kashna nin polilla kurukuna mikuna mikunalla ismushpa tukurikuklla shuwakunapish yaykushpa shuwaklla charishkakunapakllaka kay pachapika ama ruraychikchu. Amén, gloria a Dios. Ima nirka, disculpe hermano, hermano nijurka Guayaquilpi kashnami nish. Ima nirka, Guayaquilpika lindo, contento, alabanami nirkachu. Imati kajun. Shuwakuna hapijunlla. Shuwakuna llakichijun, mana llakichijun. Entonces Tayta Diospaj shimika ninmi, ama kay pachapi polillakuna tukurina, shuwakuna hapish shuwanapuka ruraychichu. Importante es hacer para el reino de Dios, hermanos. Para el reino de Dios. Allá no hay polilla, allá no hay ladrones, allá va a haber grandes moradas. Para eso tenemos que trabajar, hermanos. Mashnakunati chaymu trabajasha ninkichi. Pagui Tayta Dios, ñukaqa kushillami kani. Ñukaqa trabajani más, maymun rinapu trabajani. Hawa pachamu ringapaj. Ruranakuna sirip rinillami ñukaqa. Más importante, Dios va a preguntar un día, Delia, ¿por qué no fuiste? Esa alma estaba perdido, esa alma estaba, ya estaba a punto de morir. ¿Por qué no fuiste levantar? Eso va a preguntar Dios, pastores. Chaytamari tapunga, ñukuchiktari ma tapungaka. Chaymantami ñukaka ima rurana kakpipish rishkanilla, mana ñuka kusata mana kasushkamanta. Ñuka kusapish charin shuk trabajo ministerial. Ñuka wawakunapish tukuy. A veces sábado chishika casi mana charinchichu wasipi tukuy familia. Está en todo lado regado sobre la palabra de Dios. Porque la palabra de Dios, cuando tú haces todas las cosas para el reino de los cielos, allá no hay polilla, allá no hay ladrones. Para eso tenemos que trabajar, hermanos. Chaymu trabajakunami puntual shamushkankichi 7 de la noche. Chimuna rishanikunaka recién punguta asumarinllami. Hay que decir la verdad. Imata huchachinchi? Wiksitatari, animaltari, negociotari, las 7:30 tukun condominiomanta kay ratito hapish corre culto cantanamun paktashunllami. ¿Qué están haciendo? Primero, ñuka shuk horas nirkani shuk hermana, pastora ñuka rini, hija mama, ñuka ovejakunata shunkami. Mashnatati iglesiaman apamunki. Manari imata apamushkani. Entonces, entre ladrones pueden estar robando. A mí no me importa. Y no te vas, hermana. Tarde muka nirka. Pastora ñuka ovejakuna ni mana tukushka chayakushkallami. Si es que kan na shuwa kanki, pi mana tupuy tukunchu. Porque somos hijos de Dios. Nadie puede tocarse. Nuestros animales, nuestra familia, somos bendecidos, cubridos con sangre de Cristo, hermanos. Por eso no tengo miedo. Donde quiera, dile a kamana lechacho, amábamos un nin, pero kutin shuk lado punguta kurisha yaykumunillami, porque la justicia, la verdad, tenemos que anunciar. Taytamito bendeciachun kay tuta, kayta uyakuna, ñukuchi pastor Pedrito, kaypi kakuna, Dios bendeciachun. Dios se lo pague, pueblo de Dios.